Hambai, norok swngmani bagwi belai se hambai. Tabuk to watwi bo suruat wngkha. Hwnkhe yang emne to Boiragi dukano to chwng puilano naigra kha. Obono swkang chwng khlaiano. Tei onno side o teibo tongkho, jemon romdi Nutun Bazar, Tirthomukh, ayang, Durgaram feeder, ayang rok kwbangma tongkho, khobor manbai sukya kho, haiphano omo swkang khobor manma ba, chwng obono no swkang romnai. Ang chesta khainai je khwnani bisingono, CM program ni swkang ni bisingono, obono power supply no stable narwknani bagwi. Hambai. Chini o jaga o Boiragi Dukan Bazar, o jaga o current khuti prai soita twtwi damage, duita hwnkhe baikha, hwnkhe charta khe pura bend, tei watwi nobar kotor phaimani bagwi pura tar rok choi thangbaikha. Haini bagwi chwng chini department, Jotonbarini electric department, chini SDO sir phaijak, chini borom gwnang chini sir Sachin Debbarma. Bo phaikha, bo bo visit khai paikha, chwng sahormani logi logi no bo phai sokphaikha. Hwnkhe chini manager bo tongo o jaga o, Rono Malakar, belai no borok activities kaham chwng nugwi tongo je borokni samung ekdom perfect, anytime chwng nugo je jaga chwng sahorkha hwnkhe borok a jaga no sogwio. Hwnkhe tini khud chini Boiragi Bazar, Korbuk sub division under, chini main o jaga no current khuti duita bai thangkha. Hwnkhe tar rok bo chojak naikha, hwnkhe chwng saka je buphang bo duita baijak tongo, hwnkhe chwng borokno request khlaikha, chwngno khwnani bisingo jate chwngno immediately chwngno o current khuti rwnani wngthung soita, hwnkhe tar rok swngwi rwnani wngthung. Karon tei kaisa o jaga mix khainani ang kisa muchungmani khe khwna chini oro CM bo phainani tongo chini Korbuk sub division o. Jate o hamya message thangyani bagwi ang borokno request khlaikha jate omo immediately wngna wngthung hwnwi. Hambai.